just on 15. detsember ja te vaatate Tallinna uudiseid. Teeme olulisemate teemade ülevaate. Kaasava eelarve hääletusel võitsid ideed, mis toovad linnaruumi juurde rohelust, välijõusaale ja mugavusi erinevatele puhkealadele. Ma tahaksin tänada kõiki, kes selle tagasihoidliku ettepaneku eest hääletasid. Korona ajal ikka jalutuskäigud kodu ümber aina pikenesid. Tallinna loomaaeda rajatavas troopilise vihmametsa ekspositsioonihoones peeti sarikapidu. Koronaviirusesse nakatumine on laste ja noorte seas taas tõusnud. Koronaviiruse levik on Tallinnas taas kasvutrendis. Nakatumine on suurenenud ka laste ja noorte seas. Eestisse jõudnud esimesed laste vaktsiinidoosid peaksid aitama vähendada viiruse levikut just lasteaedades ja koolides. Ajal, kui nakatumise kõver taas ülespoole tõuseb, on riigilt tulnud sõnum, et kaalutakse aastavahetuseks meelelahutuse piirangute lõdvendamist. Kuidas siis pühi veeta? Kui valikuid teha ka meelelahutuse osas, ajaveetmise osas, siis loomulikult me teame, et tervisevaates igal juhul parem on liikuda värskes õhus, kui see võimalus on olemas. Ja kui toimuvad mingisugused kokkusaamised, koosviibimised sisetingimustes, siis seal ka mitte mingil juhul unustada neid ohutusabinõusid. Õpik soovitab enne pidude perioodi värskendada vaktsiiniga tõhustusdoosiga. Terviseameti latt on nüüdseks jõudnud ka 36 000 doosi 5-11-aastastele lastele mõeldud Pfizer vaktsiini, mida tuleb samuti teha 2 doosi 6-nädalase vahega. Tehnoloogialt täpselt samasugune vaktsiin. Ainuke erinevus on see, et lastele manustatav kogus on 3 korda väiksem kui täiskasvanutele ja samuti on need abiained on natuke teistsugused, mis tegelikult ta tagab laste vaktsiini parema stabiilsuse ja kauema säilimise. Laste vaktsiinid saabusid 10 komplektidena, seega peab vaktsineerimiseks koguma 10 last, kellele järjest süstid teha. Seda selleks, et suurt ülemaailmset nõudlust teenindada ning ühekaupa pakendamiselt aega võita. Paljud vanemad on aga laste vaktsineerimise osas kahtlevad. Lapsed on ära teeninud samasuguse kaitse nagu täiskasvanud. Me nägime, mida see nagu isolatsioon nende vaimse tervisega tegi. Mina, närvihaige lapsevanemana ja arstina, et ma ei taha võtta neid šansse, et need valvad asjad juhtuvad minu lapsega. Üle 12-aastased ja täiskasvanud saavad endiselt esimesed 3 doosi vaktsineerimispunktides üle linna. Pühadajal on need suletud vaid 2 päeval, 24. ja 25. detsembril. Kuu viimasel päeval on punktid avatud 7. Populaarsemad vaktsineerimispunktid jätkavad tööd ka järgmisel aastal. Rahvahääletus otsustas, et Rail Baltica Ülemistel asuva reisiterminali nimeks saab Linda. Ülemiste terminali hoone on projekteeritud ja ees ootab ehitaja hange. Ülemistele rajatav terminal hakkab kandma kõlavat nime Linda. Rahvahääletusel oli populaarselt teine nimi Ülemiste ja kolmanda hääletustulemuse saavutas nimi Põhjavärava. Kokku pakuti nimekonkursile 361 nimevarianti ja rahvahääletusel osales üle 2000 inimese. Ülemiste terminali näol luuakse Tallinnas elav transportikeskus ning linnaruumi uus maamärk. See ehitus on nagu siis üsna mastaapne, kuni siis 25. aastal me ehitame seda põhilist infrastruktuuri, tõstame ringi Eesti raudtee osa ja siis alates 25. siis püstitame selle terminali sinna peale. 27 peaks olema kõik valmis. Ehitise arhitektuuriline fookus on suunatud liikumisele ja sujuvale liikumisvoogude ühendamisele. Rail Baltica reisiterminal hakkab teenindama nii Ülemiste jaamast alguse saavaid, kui ka jaama läbivaid rongiliine, samuti bussiliiklust nii linna kui maakonnaliine. Samas ka asukoht ise, asukoht, mis võimaldab logistiliselt minna praktiliselt igas Eesti suunas, igas Tallinna suunas, on väärtus omaette ja selle koha pealt ma usun, et see nii asukoht kui ka transportiline läbimõeldus on siin kohal kõrgel tasemel. Täna selgusid Tallinna kaasava eelarve võiduideed. Igas linnaosas valiti välja kõige enam hääli saanud idee, mida võime valmimas näha juba järgmine aasta. Kaasava eelarve ideekonkurssil võidutsesid projektid, mis toovad linnaruumi juurde rohelust, välijõusaale ja mugavusi parkidesse ning puhkealadele. Andrese jaoks tuli suure üllatusena, et just tema idee istutada kesklinna rohkem puid sai seal kõige enam hääli. Ma tahaksin tänada kõiki, kes selle tagasihoidliku ettepaneku eest hääletasid. Ja
koroona ajal ikka jalutuskäigud kodu ümber aina pikenesid ja sagenesid ja jäi silma, et erinevatel põhjustel võetakse maha küll vana kõrghaljastust, aga uue istutamisega nii kiirelt järele ei jõuta ja nii tekiski mul kaasava eelarve kõige viimasel päeval tegelikult see mõte. Kristiines tuli aga esimeseks Ott Kiivikase esitatud idee rajada linnaossa kolm tipptasemel välijõulinnakut. Praeguse plaani järgi on plaani sellised innovatiivsed jõuseadmed, mida me näeme siin ka Taamal. Me oleme praegu Haabersti küll nii-öelda raba ääres neid näitamas, aga see on ka tegelikult eelmise aasta kaasava eelarve projekti tulemus. Ja nagu näete, inimestele see idee meeldis ja need on siin väljas. Ka Mustamäel osutus võiduideeks välijõusaal, mis rajatakse Sütiste metsa. Põhja-Tallinnas kogus kõige enam hääli, aga Jaapani pärane minimets. Üldse osales hääletusel kokku üle 11 000 Tallinna elaniku. On näha, et inimesed saavad aru, mida nad valivad. Nad saavad aru, mis on kaasava eelarve kontseptsioon ja tulevad ka vastavad ettepanekud. Me näeme, et aasta jooksul me suudame kõik need ettepanekud ka ellu viia. Selleks on nii vastavad vahendid kui ka piisavalt aega. Tallinna kaasava eelarve realiseerimiseks on kavandatud 1 000 000 eurot. Võiduideed viiakse ellu järgmise aasta jooksul. Tallinna loomaaeda rajatakse troopilist vihmametsa. Varsti valmib seal Kagu-Aasia troopikamaja, kus leiavad kodu eksootilised loomad ja vihmametsade taimed. Täna peeti tulevases vihmametsa majas sarikapidu. Loomaaias on valmimas hoone, kuhu tuleb Kagu-Aasia troopilise ökosüsteemi elamust pakkuv ekspositsiooni ala. Sinna rajatakse koobas, tunnel, kasvuhoone, mets ja terraarium. Kui maja valmis saab, tuuakse kohale Eestis varem nägemata eksootilised loomad ja taimed. Kagu-Aasia päritolu silekarv Saarmas, hästi mänguline loom, siis on pinturong, üks hästi huvitav kiskest, et ta näeb väga kummaline välja, siis kalakass, ainukene kassiliik, mis püüab kala ja sinna juurde tuleb siis lendkoer, mis ma oletan, et saab kõikidele inimestele lemmik olema. Hoone läheb maksma 5,28 miljonit eurot, millest ligi poole katab EAS Euroopa Regionaalarengu Fond ja ülejäänu kaetakse Tallinna linna eelarvest. Looma ja vihmametsal on oma osa rohepealinna projektis ja toob tähelepanu maailma vihmametsade probleemidele. Selle eesmärk on tuletada meile meelde, mis on vihmametsade tähendus üldse meie planeedi ökosüsteemis ja tuletada meelde ka seda, et need metsad on hävimisel, need metsad on ohus. Pilvemetsa hoone valmib 2022. aasta juuli lõpuks, kuid külastajatele avatakse see 2023. aasta aprillis, sest taimed loomad vajavad aega kohanemiseks ja loomaaia töötajad peavad saama vastava väljaõppe. Hoone saab olema nagu elav organism, mis kogu aeg areneb. Et taimed kasvavad, isegi loomade koosseis muutub, sest mõningad loomad sobivad siis, kui on taimistud vähe, mõningad siis, kui ta on tihedam. Ja nii et selles suhtes on huvitav, et ta pidevalt areneb, külastajale ka põnev, sest et tulevad ühel aastal on ühed asjad, teisel aastal on teised asjad. Lisaks loomadele ja taimedele tuleb ekspositsiooni hoonesse ka väike restoran. Eesti Olümpiakomitee kinkis täna projekti EOK tuleb kooli raames Tallinna linnale 150 paari uiske. Selle piduliku sündmusega avati ka Eesti ainsa täismõõtmetes kunstkülmutusega Härma kiiruisustaadioni hooaeg. Eesti Olümpiakomitee poolt Tallinnale kingitud 150 uisupaaris 70 läheb jagamisele Pirita majandusgümnaasiumi ja Lasnamäe Vene gümnaasiumi vahel. Uisud on mõeldud kehalise kasvatuse tundide läbiviimiseks ja raha nende eest ei küsita. Enne seda sellist võimalust mul ei olnud, aga ma nägin, et koolis seda saab korraldada. See on huvitav ja lihtsalt fantastiline. Nii et suur abi nendest uisupaaridest, mis teie koolile tulid. Kindlasti, me ootasime ammu neid. Ülejäänud 80 uisupaari antakse üle Pirita spordikeskusele ja Härma kiiruisustaadionile, et ka muu rahvas saaks uisuspordiga tegeleda. Eesti Olümpiakomitee üks suurematest eesmärkidest ongi toetada rahva liikumisharrastuste kujunemist. Uiskude kinkimine koolidele projekti EOK tuleb kooli raames on üks osa selles, kuidas sport lasteni viia. Kokku on üle Eesti üle antud 850 uisupaari. Kui sa tahad, et inimesed ka vanemast peast liiguks, siis nad peaks selle pisikuga tegelikult nakatuma juba kooli eas. Ja eriline rõhk on just kooli lastele. Et jääs on mingi maagia, nentis ka kahevõistluse olümpiapronks Allar Levandi, kes isegi vabalt uisutab. Levandi meelest on ka uisusport laste ja noorte hulgas järjest populaarsem, kuid vajab veel toetamist. Kui jäähalle oleks rohkem Tallinna linnas,
ma isegi arvan 10-15 jääd kaetud muidugi, noh, on ikkagi liiga vähe, et ma arvan, et siis ta läheb väga-väga populaarseks. See sport on populaarseks muutumas, see on jäähokki, uisutamine, kiiruisutamine, nii et siin kohal nagu me peame juba tõsselt mõtlema selle peale, nagu et neid halle liuvälju peaks olema palju rohkem. Härma kiirusestaadion Lasnamäel Koorti tänaval tegutseb sellisena teist hooaega. Koha peal on olemas kui uisulaenutus. Tallinna linnapea tunnustas Raekojas pikaajalisi linnatöötajaid. Teiste seas tänati töö eest ka Haabersti linnaosa pikaajalist arhitekti, kel täitus 50 aastat tööpostil. Kõige staažikam linnatöötaja on 50 aastat ametis olnud Tiina Jaska. Tallinna linnaplaneerimise ametist Haabersti linnaosa valitsusse läinud ja ka seal 20 aastat töötanud Jaska aeg Haaberstis on olnud nii pikk, et ta on näinud lausa kuue linnaosa vanema juhtimist. Need 20 aastat seal Haaberstis on olnud mulle väga-väga toredad aastad. Kohe tõsiselt toredad. Väga toredad töökaaslased ja toetav juhtkond. Ja... Kui Jaska alustas töötamist Tallinna linnaorganisatsioonis 71. aastal, siis vaid 10 aastat hiljem alustas teenistuses kolleeg Ain Valdman. Oma 40-aastase linnaameti karjääri suurimaks töövõiduks peab ta linnaruumi arengut. Võib-olla enam inimesed ei mäletagi seda, et Vabaduse väljak oli millalgi teist nägu või siin samas vanalinnas Viru tänav või Harju ja Kullassepa tänav oleks näinud teistmoodi välja või oleks seal olnud teistmoodi liikumine või et oleks olnud mingisugune aeg, et siin samas Harju tänaval ei oleks olnud talvel jõu välja. Või... Ka meie linnapea Mihail Kõlvart jõudis olulise verstapostini 10 aastat linnaametis. 10 aastat tagasi ma olin samamoodi üks noor kolleeg väga paljudele inimestele, kes töötasid linnasüsteemis juba palju aastaid ja just tänu nendele ma sain väga palju õppida. Ma olen kindel, et stabiilsust tagavad just need inimesed, kellel on kogemus, kes on töötanud palju aastaid ja kes jagavad enda teadmisi. Mitmed 30-aastast tööjuubelid pidavad inimesed olid just sotsiaaltöötajad. Kõlvarti sõnul on nende saladus see, et need inimesed on suurepärased suhtlejad ning tööinimeste kannab energiat ja motivatsiooniga vastu. Ja nüüd on aeg vaadata üle 3 päeva ilmaennustus Tallinnas. Märksõnadeks on soe ja sombune. Ööl vastu homset on valdavalt pilves ilm, ööhakul sajab vihma, pärast keskööd tekib udu. Õhutemperatuur on +2 kuni +4 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm. Enne lõunal sajab aegajalt vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on +3 kuni +4 kraadi. Reede öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +0 kuni +1 kraadi. Reede päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Ööl vastu laupäeva pilvisus tiheneb ja vastu hommikut sajab lörtsi. Õhutemperatuur on -0 kuni -2 kraadi. Laupäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Enne lõunal sajab lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on +3 kuni +5 kraadi. Head vaatajad, meie uudistesaade on tänaseks lõppenud. Uute Tallinna teemadega oleme taas eetris homme kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!